Azul fell-awen, merḥba yes-wen, ncallah ttilin bxir. La vidéo-agi, aytmaten, ad nehder ɣef lmerkaṭu n terbaɛt n la JSK, imi uqbel ssmana-agi heddren akken la direction-agi tewwi-d amyurar Saɛdi, wa d netta i yestenyan di terbaɛt n la JSK, les pages akk ad ttpartajin akk lexbar-agi. Lmerkaṭu n terbaɛt n la JSK, aytmaten, mačči am lmerkaṭu n trebbuyaɛ nniḍen, imi les pages-agi n Facebook neɣ les sites-agi ẓerren lexbar, zemreɣ ad wen-d-iniɣ uqbel la direction, i ẓerren lḥaṣri am akken qqaren, d nutni i t-id-ttpartajin uqbel ad ẓren akk la direction-agi belli amyurar-agi ad istenyi ɣur-sent. D'ailleurs, d annect-agi i yettaǧǧan balak lmerkaṭu ur yettenǧaḥ ara 100%, parce que amyurar ad tkuntaktiḍ, mbeɛd ad yeffeɣ lexbar. Sinna, les équipes nniḍen ad ẓrent belli atan amyurar-agi tebɣa-t la JSK, ad uɣalent nutni ad tkuntaktint amyurar-agi, u ad t-qennɛent bac ad iruḥ ar trebbuyaɛ-nsent wala ar la JSK, u d annect-agi i d-iḍran. Ma twalim yiwen am Saɛdi, tebɣa-t la direction n terbaɛt n la JSK, hedren-d belli dayen, c'est bon, ad istenyi. Netta annect-agi merra, madam akk ur d-yeffiɣ ara lḥaǧa officielle, aytmaten, les pages-agi ɣas ur tettamnemt ara, parce que ḥaca lektubat i skiddibent ɣef les supporters, llan les pages ttproposin ismawen n yimyuraren ssnen-ten bac ad ten-id-tawi la direction-agi. Llan imyuraren, aytmaten, weḥq Rebbi, atan Rebbi d lɛalem, ama d la direction i ten-id-yewwin, ar d les journalistes i ten-id-yewwin, ar d ṣṣḥab n les pages i d-yewwin kra n yimyuraren akka, stenyan tura di lmerkaṭu-agi, ama d la direction merra i ten-id-yewwin. Ɣer tura, aytmaten, pour l'instant mazal ur neẓri ara ismawen akkagi i iǧehden mliḥ mliḥ di lmerkaṭu-agi, neẓra kan kra n yimyurar akk d umyurar-nni aburkinabi, Sanogo. Pour l'instant, ulac d acu akkagi i yettqenniɛen mliḥ mliḥ. Mais toujours nesɛa l'espoir, toujours nettraǧu ajdid, toujours nferreḥ ma nẓer akkagi ad d-asen yimyurar neɣ ad d-proposin ismawen imeqqranen. Mais aytmaten, la JSK mačči professionnel i xeddmen, la JSK lmerkaṭu-ines, aytmaten, mačči professionnel, daymen tteffɣen-d ixbarat, am akka wen-d-nniɣ, yezmer uqbel akk le président-agi Yarican, axaṭer llan lɛibad daxel l'équipe, llan lɛibad ttpussin la direction-agi, as-inin awi-d wa, awi-d wa, wagi d tamussni, wagi d mmi-s ɛemmi-s, weḥq Rebbi, aytmaten, ara k-tḍerru, ara k-tleḥḥu. Zeɛma bɣiɣ ad d-awiɣ amyurar-agi Saɛdi, ad mcawareɣ kan d le staff-inu, d l'entraîneur, bac ad t-id-awiɣ. Ur ssuffuɣeɣ ara nekkini lexbarat n umyurar-agi ar les pages nniḍen, neɣ as-iniɣ sseḥmut abendayer, exprès, sseḥmut abendayer, atan, bac les supporters ad amnen, ad susmen. Ussan-agi, aytmaten, ad ttpussin la direction akken ad d-fken l'audit-nsen, xaṭer nutni nnan-d akka 5 yyam ad tt-id-nsers, mi ɛeddan 5 yyam-nni, mazal l'audit-nsen. Mi truḥ ad ten-ḥerṣen bac ad xedmen l'audit, le président akini ad démissionner, ad d-ssufɣen lḥaǧa ulac-itt akk, ad xedmen muckel di l'équipe ulac-it akk, bac ad k-ssettun akk s les problèmes-agi, s l'audit-agi, ad txemmeḍ kan s leḥwayeǧ nniḍen. Akinin atan amyurar-agi ad istenyi, netta ma kecmen akk, amyurar-nni ur istenyay walu. Tura, aytmaten, akk ad d-nerr ismawen i d-itteffɣen di les pages akked les sites, ad d-naf ismawen-nni merra ur ten-id-wwin ara. Lmerkaṭu bac ad inǧeḥ, aytmaten, yaq akka s tsusmi, ad teṭṭfeḍ aqemmuc-ik, u ad txemmeḍ, ad txemmeḍ s tuffra kan, ad txemmeḍ professionnel, am akka xeddment les équipes nniḍen. Mačči keččini ad tesseḥmaweḍ abendayer ar les pages d les sites, ad s-tiniḍ ad d-awiɣ amyurar-agi. Beɛd les pages-nni, aytmaten, ad bdunt ccɣel-nsent, ad bdunt ad ttpartajint, ad bdunt ad d-heddrent, netta rriḥ f ccbek. Acu kan tella yiwet lḥaǧa, aytmaten, ilaq ad nxemmem la différence deg-s, parce que tura nekkini heddreɣ-d ɣef yiman-iw, partagiɣ-d kra les vidéos, nniɣ-d akken la JSK tebɣa amyurar-agi, tebɣa amyurar-agi, mais nekk amek i ẓriɣ belli la JSK tebɣa imyuraren-nni? S lexbarat-agi i d-itteffɣen akka, ɣas ur t-id-ssuffuɣeɣ ara nekkini, ad t-id-issufeɣ wayeḍ, fehmit? D acu ur d-qqareɣ ara atan stenyan imyurar-agi officiel, ma twalim Saɛdi-agi, nekk ur d-mmeslayeɣ ara akk fell-as umyurar-agi, parce que ẓriɣ mazal ur yestenyi ara, lḥaǧa mačči officiel, hedreɣ-d ɣef wid yestenyan officiel, hedreɣ-d fell-asen akken c'est bon, mais llan imyurar ur d-mmeslayeɣ ara akk fell-asen. Wagi i bɣiɣ ad wen-d-iniɣ. Ma nuɣal-d ɣer l'affaire-agi n umyurar-agi Saɛdi, nezmer ad d-nini ad ixtir tarbaɛt n CRB wala tarbaɛt n la JSK. Mi ara twalim aṭas n yimyurar iruḥen aseggas-agi di tarbaɛt n la JSK, plus ad ccektin bac ad awin les salaires-nsen parce que ur ttwaxellṣen ara, la crise n tedrimt. Amyurar ur yettxemmim ara akken ad iruḥ ar terbaɛt n la JSK, xaṭer yeẓra les problèmes yellan deg-s, yeẓra belli ulac idrimen, yeẓra belli imyuraren yettwayasen. C'est pour ça ad ixtir tarbaɛt n CRB, d ccarika tameqqrant i ten-iṭṭfen d madar, wala ad iruḥ ar terbaɛt n la JSK ad temtra idrimen. Wellah, ay atmaten, ad neɛya di les problèmes-agi, wellah. Tura ma ad nehder akka, qqaren-as kra la JSK attan bien, la JSK attan, kullec normal, netta mačči kullec normal, kullec iḥubb lɛeks ay atmaten, kullec mačči normal di l'équipe-agi, axaṭer mi ara twayem, chaque fois ad d-yas le président ad yesserwet akken s-iɛǧeb, ad d-yas wayeḍ kif kif, ulac la stabilité, ulac acemma. Mbeɛd, dernière fois mi neẓra anejmaɛ-nni xedmen les actionnaires-nni n 2 duru, nutni akked Ǧaɛfer Ayt Mulud, walaɣ ara akka les jeunes, neɣ walaɣ d imɣaren kan i walaɣ dinna. Amek i tebɣam tarbaɛt n la JSK ad taf iman-is? Amek i tebɣam tarbaɛt n la JSK ad tekcem lɣaci jdiden, ad augmentin di ccarika-agi? Amek i tebɣam? Allah ma tufa iman-is terbaɛt n la JSK, madam mazal wigi daxel terbaɛt-agi, mazal ssiyasa-agi, mazal les actionnaires n 30 milyunen di l'équipe aql-aɣ 2022. Iḥ, iḥ. Hedreɣ-awen-d akka ay atmaten d ul i yeččuren. Tura mačči d amyurar-agi Saɛdi-agi iɣaḍen ma ur d-iruḥ ara, neɣ atan wwin-aɣ CRB, neɣ ulac amyurar imeqqranen am mi di championnat-agi-nneɣ. Fiḥel akk ma yella wi yeskaddben fell-awen. Tella la stabilité, tella lxedma. D aya, xaṭer yindi akk mačči d les points-nni nḍegger sufella points n 1er novembre di Tizi Uzzu. Tella ass-agi aql-aɣ neɛba f championnat. Nettɣama ara deuxième place. Mais lḥemdullah ɛla kulli ḥal, mais la direction-agi ilaq ad texdem, ilaq ad texdem sérieux, ilaq mačči d les pages-agi ad d-ittpropozin imyuraren ad d-awin, neɣ wagi ad d-yawi ameddakel-is, neɣ lmanager ay sɛun setta imyurar ay atmaten. Setta imyurar, llan les managers sɛan setta imyurar akken i ttpropozin. Zemren setta imyurar-agi di l'équipe, zemren ad k-xedmen chantage d ameqqran. Mais la ɣayb, asupporter ass-agi ur yeẓri ara leḥwayeǧ-agi, yettwaya kan atan wwin-as-d amyurar-agi, wwin-as-d amyurar-agi. Beṣṣeḥ akk ad tkecmeḍ ad tprofundiḍ daxel l'équipe, ad tkecmeḍ ad twayeḍ lmacakil-agi. Allah lɛaḍim, ḥaca win yesɛan sebɛa wiyawen ay yeqqimen di l'équipe am tagi. Yessewham le président di ccher i démissionner mertayen ay atmaten. Tis snat, yeqqar-d acḥal d abrid wacu i t-id-iɛawen s tedrimt. Mbeɛd ad iruḥ ɣer Fransa, ssinna ad d-ittawi imyuraren, ur ẓriɣ ara acḥal swan, d imelyaren, s wacu ad ten-ixelleṣ, ansi s-d-kkan idrimen, ur neẓri ara. Llan imyurar tura ttcektiyen akken ad awin les salaires-nsen, Rebbi ad tt-issufeɣ ɛla xir u xlaṣ. Ay atmaten, mačči d lmural i bɣiɣ ad n-ṣubbeɣ, neɣ, mais akka, des fois ilaq ad d-thedreḍ, des fois ilaq ur tettaǧǧaḍ ara deg wul-ik, axaṭer ad teṭṭerḍqeḍ. Ncallah, ncallah ad d-ifk Rebbi xir, ncallah, i l'équipe-agi. Tanemmirt-nwen. À la prochaine vidéo, ncallah. Ay atmaten, bla ma ttuɣ ass-agi, am akken twalam, 24 iseggasen i iɛeddan ɣef tmenɣiwt n Meɛtub Lwennas, fell-as yeɛfu Rebbi. Nettmenni ad s-d-ifk Rebbi ṛṛeḥma, u ad iṛḥem Rebbi wid yemmuten, ncallah ad ilin iɣsan-nsen di lǧennet, ncallah. S wakkagi, newweḍ-d ar taggara la vidéo, nettmenni-awen lxir di hna, ncallah. À la prochaine, ncallah. Tanemmirt-nwen.